reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kestiona, governu ladauk forma ekipa konjunta atu fó apoiu emerjénsia ba vítima inséndiu iha Merkadu Comoro. Deputadu António Moniz Kalau rekoñese, inséndiu ne'ebé akontese horisehik iha aldeia 03, suku Fatuhada ne'e, kauza husi sirkuitu eletrisidade ne'ebé tékniku EDTL sira sobu monta, no husi inséndiu ne'e, kauza ba família uma-kain 13 mak sai vítima. Nia parte preokupa, tanba governu liuliu ministériu ne'ebé tutelada ba, la forma ekipa konjunta ida hodi halo apoiu emerjénsia iha terrenu, no to'o agora vítima inséndiu sira seidauk hetan apoiu ruma husi governu. Kabesas mak sai vítima ba ita-nia iha inséndiu ida-ne'e. I tuir observasaun iha terrenu, loloos horisehik governu liuliu ministériu sira ne'ebé tutela, forma ona ekipa konjunta ida hodi ba halo apoiu emerjénsia iha terrenu. Mas ohin ha'u-nia vizita iha ne'ebá, to'o oras ne'e, seidauk hetan apoiu emerjénsia husi governu. Tuir lei protesaun sivíl ninian, wainhira ita-nia sidadaun sira, ita-nia komunidade sira hetan dezastres ka inséndiu ruma, hetan apoiu husi Estadu durante loron tolu. Primeiru apoiu mak ita bá haree, identifika ita-nia vítima sira. Segundu, kria kondisoens. Terseiru, ita fó apoiu umanitáriu. Maibé to'o oras ne'e, seidauk iha vizita ofisiál ida husi ita-nia membru governu sira ne'ebé tutela. I husi asidente ida-ne'e afeta mós ba ita-nia inan-ferik sira, katuas sira, labarik sira agora daudaun sofre hela moras. Entaun ne'e ha'u husu ba señór Vise-Ministru atu liga direta ba ministériu sira ne'ebé tutela ba asuntu emerjénsia ninian, atu forma ekipa konjunta hodi fó apoiu ba ita-nia vítima sira iha área refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.